א גוט מארגן, דינסטאג פרשת במדבר. לחיים. אה! ברוכים הבאים פאר די געסט וואס איז געקומען נאך פון נעכטן, נאכאמאל געקומען, זאלסט קומען נאכאמאל און נאכאמאל, דו ביסט געהעריג שוין אנגענומען אין די ישיבה. און טאמער ס'דא נאך בחורים וואס ווילן זיך איינשרייבן, ס'דא אפאר בענקלעך וואס זענען available. די שיעור איז יעדן צופרי און מ'איז זייער welcome און גרייט אויפצונעמען דעם עולם. מ'גייט יעצט לערנען דינסטאג פרשת במדבר, כ'האב באקומען אסאך feedback, מענטשן זאגן זיי האבן ליב דעם נייעם סיסטעם, זיי האבן ליב דעם נייעם format ווי מ'ווארפט אריין פארפעראות צווישן אזוי in between, אזוי איז פאר די ADHD מוחות דארף מען צוטיילן נאך מער, פארשטייסט? אז איך זאג יעצט גייט מען אנטלויפן פון דארטן. און איך האב צוריק באקומען אסאך feedback פון די מעשה מיט הערשי קרויס, ר' הערשל, מיין חבר, אזוי ווייט ער האט מיך אריינגעשיקט די בילדער פון די צוויי אידן, לייג עס אריין שמעון צו אריינלייגן אונז דא, מיטן קאפל, קוקן אויס ווי חסידישע אינגעלייט, מיטן קאפל דא, און איך דארף זעהן, דאס דארף איך נאך אויפטרעפן, דעם דאס איז א שטיקל ווידיאו וואס איך האב ווי זיי ווי זיי געבן מיך א קיש צום סוף, וואס זיי באדאנקען מיך פאר דעם וואס זיי האבן discovered יעצט זיי זענען אידן, און די וואס ווייסן נישט איך רעד יעצט עיין שם, זונטאג, די וואך זונטאג פרשת במדבר האב איך פארציילט די מעשה באריכות דארטן ביי נביא. און איינער הייסט מיגאל, מיכאל, און די צווייטער הייסט יוסף. so מיכאל און יוסף, if you're out there, אויב קענסט שוין אידיש און עס הערט צו דעם חק שיעור, shout out, קומטס אהער, עס איז דא available א בענקל, עס קען זיצן דא. מ'קען זען די בענקל דא? זעט די בענקל דא? ניין? okay. זיי זאלן קומען מיר ווייזן די בענקל. שוין, זאגט די הייליגע תורה, און don't worry מ'גייט אריינגיין נאך אפאר פרעות באלד. זאגט די הייליגע תורה לבנימין אבידן בן גדעוני. איך האב א חבר אבידן, ער שפילט גיטאר מיט מיך אסאך מאל. אלעמאל טראכט איך פון דעם. אבידן בן גדעוני. לבנימין איז געווען אבידן בן גדעוני, און ס'איז דא אפילו אין די קורדיסטאן, איז געווען א גרויסע אידישע קהילה אמאל אין קורדיסטאן, אין קורדיסטאן איז דא א family, א רבנישע family פון גרויסע גאונים, ער האט געשריבן א פירוש אויף זוהר, ער האט געהייסן ר' שמעון אבידני, און זיי זאגן אז זיי שטאמען פון אבידן בן גדעוני, שטאמען all the way פון דארטן, די משפחה נאמען איז אבידני, so ער איז געווען א איד ר' שמעון אבידני, ער איז אוועק אויף מיין birthday כ"ט תמוז תשמ"א, ער איז געבוירן געווארן תרמ"א, make the math, וויפיל יאר איז ער געווען? 100 יאר, ער האט געלעבט 100 יאר, און ער האט געוואוינט, ער איז געווען, ער קומט פון קורדיסטאן, דארט איז געווען א גרויסע אידישע קהילה. anyways, לבנימין אבידן בן גדעוני, לדן, לבנימין אבידן בר גדעוני, דאס איז די תרגום, לדן אחיעזר בן עמישדי, לדן אחיעזר בר עמישדי, און דן האט געהאט א שלאנג, ניין? א picture פון א שלאנג? לבנימין בנימין האט געהאט זיין flag אין אלע colors פון אלע 12 colors, און דאן יא, לאשר איז געווען פגעיאל בן אחרון, לאשר פגעיאל בר אחרון, לגד אליסף בן דעואל, אדער איין פלאץ אנדערע פלאץ רעואל, לגד אליסף בר דעואל, לנפתלי אחירע בן עינן, נפתלי אחירע בר עינן, ס'דא א פשט אחירע מיינט צו זאגן אחי די אזוי ווי די אחי די וויזע, און רע איז אזוי ווי ס'איז פאשען און מ'קען ס'געווען גוטע פאשע דארטן, און נאך א פלא נאך א פשט איז אז ר' חיים הקדוש מיין איך ברענגט עס אחירע בר עינן מיינט צו זאגן אז אז אסאך מאל זאגט מען די גראז איז גרינער אין יענע זייט, איז געווען פארקערט, ער האט אייביג געזען די גוטס ביי זיך, האט ער געזאגט ביי מיך איז גוט, ווי איז שלעכט? אפשר אחירע, אפשר מיין ברודער איז שלעכט, בר עינן, אזוי האט ער אייביג געזען, ער האט אייביג געזען די גוטס ביי אים, ער האט קיינמאל נישט געדארפט יענעמס. so דאס איז נפתלי, אחירע בר עינן. זאגט דער נביא, לכן, וועגן דעם, נביא הושע בית י"א, לכן, וועגן דעם, ווייל עטס האט נישט געזען די, עטס האט נישט אנגענומען די, די דאס אז דער אייבערשטער טוט אלעס, עטס האט געמיינט אז די neighbors טוען עס, עטס האט געמיינט אז מצרים און אשור, און זיי געבן דיך דיין דיין מעיל מיט דיין מיט דיין, ממילא לכן אשוב, וועל איך צוריק קומען, צוריקקערן, ולקחתי דגני, איך וועל צוריק נעמען מיין תבואה בעתו אין זיין צייט, ותירושי און מיין וויין במועדו, ווען ס'ווערט צייטיג, והצלתי צמרי ופשתי, און איך וועל איך וועל אפשיידן פון איר מיין וואל און מיין און מיין flax, דאס הייסט לינען, לכסות את ערותה, איר צוצודעקן איר שאנד. וכן יתיב מימרא למיטל עיבורא בעידן אידריה, וחמרא בעידן בעצרתיה, ואצל כסות מילא וביץ, דיהבת לה לכסויי ית קלנא. ואתה תגלה את נבלתה לעיני מאהביה, איך וועל יעצט מגלה זיין איר שאנדע פאר איר ליבהאבער, זי האט ליב געהאט, זי האט געהאט אירע אלע supporters, אירע ליבערס, מגלה זיין איר שאנדע, ואיש לא יצילנה מידי, עס וועט נישט זיין קיינעם וואס קען ראטעווען פון מיין האנט, אפילו זכות אבות האט זיך שוין אויסגעלאזט, זאגט רשי, אף זכות אבותיו תמה, אפילו דאס האט זיך שוין אויסגעלאזט, מ'האט שוין אויסגענוצט די account אויכעט. וכי אנה אגלה את קלונה לעיני עממיה ורחמה ואנשלה אשה מידי. והשבתי כל משושה, און איך וועל צעשטערן אירע פרייד, חגה, אירע חגאות, אירע ימים טובים, חדשה, אירע חדשים, שבתון און שבתים וכל מועדה, און אלע אירע ימים טובים. די חילוק צווישן חג און יום טוב און מועדים איז ראש השנה יום כיפור סוכות, חגא איז שלש רגלים, און מועדה איז די ראש השנה יום כיפור, אדער פארקערט. און אינטערעסאנט, אין די אראבישע וועלט, זיי האבן א זאך, זיי מוזן גיין אויף מעקא, זייער הייליגע פלאץ, מוזן זיי גיין דארט איינמאל א לעבן, זיי רופן עס האזש, האזש, וואס קומט פון חג, חג, זיי אלעס נאך זיין friends, אלעס, חג, האזש, האזש. ואבטל כל חדותה חגאה ירחאה ושבתאה וכל מועדיה והשמותי, און איך וועל פארוויסטן גפנה אירע וויינשטאקן ותאנתה און אירע פייגנביימער אשר אמרה אתנה, דאס איז א עסן און זוינען אזוי ווי וואס וואס זי האט געזאגט עס איז א באלוינונג פאר מיך, המה לי, אשר נתנו לי מאהבי, וואס מיינע באליבערס האבן עס געגעבן, ושמתם ליער, און איך וועל זיי מאכן הפקר אזוי ווי אין א וואלד, ואכלתם חית השדה, רחמנא לצלן, די חיות אין פעלד, דאס מיינט די פיינט, וועלן זיי אויפעסן. ואצעד פרא גפנה ותאנה, די אבות אמרו יקר אינון לי, ויהבו לי עממיא רחמי והשיבוני לחורשה, ותאכלון חית ברא. ופקדתי עליה, איך וועל באפעלן אויף איר שטראף את ימי הבעלים, די אין די טעג וואס זי האט מקטיר געווען צו די עבודה זרה פון בעל אשר תקטיר להם, ותעד נזמה וכליתה, און זי האט זיך באצירט מיט איר נאזבאנד און איר צירונג, ותלך אחר מאהביה, און זי איז פארגאנגען נאך אירע ליבהאבערס ואותי שכחה, און מיך צו פארגעסן עם השם, זי איז געווען busy נאר נעמען protection פון אלעס ארום און ארום, אבער זי איז נישט איינגעפאלן אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און מילא דארף זי א שטיקל reset, דארף מען א שטיקל wake up call. זאגט דער שלמה המלך אין משלי, משלי ל', י ח, שלשה המה נפלו, ס'דא דריי זאכן וואס זענען אזוי פארהוילן פון מיר, וארבעה און די פערדע לא ידעתם ווייסט מען נישט ווייסט מען נישט ווי אהין ווייל זיי גייען אזוי שנעל, וארבעה לא ידעתם, די פערדע ווייס איך נישט ווייל מען קען נישט וויסן צו ס'איז געווען אדער נישט. וואס זענען די דריי זאכן? רעכנט ער עס אויס. דרך הנשר בשמים, א וועג פון א אדלער, ווען א אדלער פליעט דו ווייסט נישט ווי ער גייט פון ווי ער קומט, דו זעסט אים פששט ער פליעט דורך, די ווען זאגט wow קוק אן די פייגל, ווי ווי, שוין נישט דא מער, שוין נישט דא, ער איז שוין געגאנגען. דרך נחש על הצור, ווען א שלאנג גייט אויף א פעלזן שטיין, יא, wow שלאנג א שלאנג, ווי ווי ווי, ער איז gone. ס'איז נישט קיין צייכן נאך דעם, ער לאזט נישט איבער קיין mark, ער איז gone, אבער דא איז געווען א שלאנג וואס האט זיך געקענט פארצוקן. דרך אניה בלב ים, ווען א פיש, א שיף, פארט אויפן ים, לאזט ער איבער נאר די די פיצי line, but that's it, ער גייט ווייטער, עס איז נישט דא מער. ודרך גבר בעלמה, און די וועג פון פון א מאן ביי די פרוי, ווען א מענטש איז מזנה מיט א פרוי, און טאמער ס'איז. ס'איז שוין פיר זאכן. וואס? ס'איז שוין דא פיר. איז די פערדע זאך שוין, right? אה, ארבעה לא ידעתם. וארבעה לא ידעתם. יעצט האט. שלושה המה נפלו, וואס מיינט נפלו? זענען פארהוילן פון מיך. so דריי אדער פיר? די פערדע ווייס איך אויך נישט צו עס איז געווען אדער נישט, עס איז I guess דאס איז די דריי, דרך הנשר בשמים, דרך נחש על הצור, דרך אניה בלב ים, און ודרך גבר בעלמה, די וועג פון א מאן ביי די פרוי, כן דרך אשה מנאפת אזוי איז די וועג פון א פרוי וואס איז מנאף, אכלה ומכסה פיה, זי עסט און זי וועסט זיך א וויש אפ, אזוי ווי ואמרה לא הפעלתי און, און זי זאגט איך האב נישט געטון קיין אומרעכט, איך האב גארנישט געטון. יא. תחת שלש רגזה ארץ, וועגן די דריי זאכן ווערט אויפגעציטערט די וועלט, ותחת ארבע לא תוכל שאת, וועגן די פערדע קען זי עס נישט פארטראגן, די ציטער איז גאר גרויס. און דאס זענען זיי, תחת עבד כי ימלוך, וועגן א קנעכט וואס קעניגט, ונבל כי ישבע לחם, און וועגן א שלעכטן מענטש וואס איז זאט פון ברויט, ברענגט עס מענטשן זאלן זיך אפלערנען פון זיין שלעכטס. וואס האב איך געוואלט זאגן פריער, דרך נשר בשמים דרך נחש על הצור דרך אניה בלב ים, אה, ס'איז דא די די planes, אבער לאזט יא איבער א trail. די chemtrails, וויאזוי ווייסטו וועגן chemtrails? דאס איז נאר די conspiracy דאס ווייסן, היינט איז שוין געווארן מער א ידיעה, אלע conspiracies ווערן צום סוף א דבר ידיעה. אז די chemtrails, ס'איז דא א א שיטה אז די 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 fuel וואס ליגט אינעווייניג, ליגט אינעווייניג זייער שעדליכע זאכן, ס'איז officially געמאכט געווארן אז ס'זאל קאנטראלן די weather אביסל, ס'זאל ברענגען וואלקענעס און רעגן, אבער עס ברענגט אויך זייער אסאך, ווי הייסט עס נאר, שטורעמעס מיט זאכן, אבער ס'איז דא נאך א פראבלעם, אז די רעגן וואס קומט אראפ פון דעם, איז האט אין זיך זייער א שעדליכע זאכן און ס'גייט אריין אין די תבואה, ס'גייט אריין אין די וואקס וואס אונז וואקסן, אפילו אפילו די וואקסן איז שוין נישט אויסגעהאלטן, נישט קיין געזונטע זאכן שוין, און איך האב שוין אמאל געזאגט אז ס'וועט נאך אויסקומען דורך דעם אז די ווינט העט די לופטן העלן האבן אזעלכע פיצי particles, עס וועט נאך זיין איין טאג וואס מ'וועט קענען, היינט דו ווילסט רעדן צו איינעם דארפסטו זיין אויף א גלאז, און אין די גלאז דארפסטו זען יענעם, עס וועט נאך זיין אז א מענטש וועט קענען זיך show ען אפ דא, געהעריג אין full size, אין real life, שלום עליכם, ווייל וויאזוי הייבט עס, געב אהער, געב מיר די האנט א רגע, שלום עליכם, וואס פילסטו, א plain א אז די האנט, דו פילסט נאר א sensation, א ווארעמקייט, און אז ס'גייט נישט ווייטער, ס'דרוקט זיך נישט ווייטער. so, אויב דו מאכסט עס אין אויוון, און דו האסט עפעס וואס האלט דיך צוריק, ס'געט דיך א temperature, און ס'האלט דיך צוריק, מיינט צו זאגן אז דו קענסט פילן בעצם איז דא, אויב זעסטו אים, דארף צו זיין אזא hologram, צו זיין די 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 אין די air air particles, אזוי פיצי, but ס'וועט זיין מיט די certain lights וועסט קענען זען אז די מענטש איז דא, מ'וועט געבן אזוי, קענסט געבן א hug פאר יענעם אויכעט, קענסט נעמען מאכן א אה, מזל טוב, ביסט א חתן? ווי? אין לאנדאן? okay, איך קום יעצט אריבער. שלום עליכם, מזל טוב. און ער דארף אפילו נישט דא זיין. ער מוז יעצט אפנעמען מזל טוב'ס פון קורדיסטאן. נישט קיין שום, וואס? You heard it here first. שובבים קען שוין אנהייבן. וואס? שובבים קען שוין אנהייבן. שובבים? השומרים קען שוין אנהייבן. השומרים? קען שוין אנהייבן צו fight ן דאס, יא יא. דעמאלטס בעטן דער עולם נעמט smartphones נאר. רחמנא ליצלן. רחמנא ליצלן, די טעכנאלאגיע האלט מען, טעכנאלאגיע, טעכנאלאגיע, דאס האלט מען נאך אין די beginning, די טעכנאלאגיע האלט נאך אינמיטן די typewriter פון פון די קאמפיוטער, איך געדענק נאך ווען די typewriter איז ארויס איז געווען. ס'איז געווען אזא דאס, מ'האט געמאכט נאך א next, פרום, ס'איז געווען א מורא'דיגע אויפטרעף אז מ'האט געקענט לייגן א ווייסע דאס, מ'האט געמאכט backspace, איין backspace, מ'האט געלייגט די ווייסע white out אזא strip, און מ'האט געגעבן א דרוק דעם זעלבן אות נאכאמאל, נאכאמאל א פיי, פאפ, און די פיי האט אריינגעהאקט אינעם ווייסע, דאס האט איבערגעדעקט דעם פריערדיגן פיי, אזוי איז עס געווען, מ'האט געדארפט זאל זיין פונקטליך, אז עס איז געווען פונקטליך האט עס איבערגעדעקט, און דאס איז געווען backspace, איז געווען עכט א backspace. אזוי, און עס האט זיך איבערגעהאקט. נאר האבן געוואלט זיין זייער fancy, האבן געלייגט א רויטע בענדל אונטן, און די רויטע בענדל האסטו געהאקט דארפסטו קענען דרוקן אויף רויט אויכעט. און ס'איז געווען אזוי שטארק advanced technology, נאכדעם איז ארויסגעקומען א א electric typewriter, און דאס איז געווען אזוי ווי wow! פרררפפפפפפ, מ'האט נישט געדארפט דרוקן אזוי שטארק, פארקערט אויב עס דרוקט שטארק איז עס געגאנגען טאטאטאטאטאטאטאטא אסאך אותיות, נישט געקענט צו זיך קומען. כ'געדענק דעמאלטס איז געווען איז געווען א איד ר' זלמן בינער, רבי זלמן בינער איז געווען א אין די יונגעל camp אין סאטמאר, און מ'האט אים געקויפט, ער פלעגט אייביג אויפטייפן אלע צעטלעך, איין טאג האט מען אים געקויפט א מתנה, דעם electric typewriter, מ'האט אים עס אויפגעסעט, מיין חבר יואל לאנדא האט אים עס געוויזן וויאזוי עס אויפצוסעטן, און אלעס איז געווען עפעס מורא'דיג, די נעקסטן טאג קומט צו מיין חבר, ער זעט די גאנצע מאשין אינדרויסן דארט ביי די garbage, זאגט ער רבי זלמן וואס איז וואס איז געשען? איך קען נישט, ער ווייזט מיר צעטלעך, הונדערט קופס, דריי זיבען, איך קען נישט אזוי, מ'האט געדרוקט דעמאלטס, מ'האט געדארפט געבן א געזונטן דרוק אויכעט, אז ס'זאל כאפן, מ'זאל כאפן דעם ריכטיגן, די טינט זאל כאפן גוט. סא, טאמער ביסטו געגאנגען צו לאנג אויף די נייע, איז געגאנגען פררררר, און וואס גייט מען שוין היינט האלט מען שוין אזוי און אזוי, מ'קען נישט, so דאס איז נאר די beginning, ס'איז נאר די beginning חברה, משיח זאל שוין אוודאי פריער קומען ווי שנעלער. okay, so ווי האלט מען אונז יעצט? משנה גיטין פרק א', מ'גייט לערנען מסכת גיטין, מ'הייבט אן א נייע מסכתא, רבותי, אבער ס'איז נאר דא היינט זעקס משנה'ס, און let's go for it. המביא גט, וואס דאס טייטש אזוי, ווען מ'געט א גט, איז דא אזוי, ס'דא האט די תורה געגעבן א, און די תורה, די תורה זאגט א מורא'דיגע זאך, א עצה, וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה, אז די מאן דארף שרייבן א גט, און ער דארף עס געבן פאר איר. דאס איז א זאך, ער קען נישט צוריק האלטן קיין גט, אז א פרוי וויל נישט לעבן מיט די מאן. דארף מען געבן א גט. און מען דארף זיך אויסנעמען פארדעם אלע זאכן אז ס'זאל זיין שלום. אז ס'זאל זיך אויסקומען שלום, ס'איז א מורא'דיגע מתנה וואס די אייבערשטער האט געגעבן. ס'איז דא certain cultures און religions וואס מ'טאר זיך נישט גט'ן, און מ'בלייבט פארצוואגט און פארדוואגט און פאר גאנץ לעבן נעבעך. וואס? די אמיש וכו' וכו', ס'איז דא נאך וואס איז ממש זייער געשאנד, מ'טאר נישט געבן א גט. אבער אונז האט די אייבערשטער געגעבן דאס אז ס'ארבעט זיך נישט אויס, אז טאקע א טאטע מיט א קינד קענען זיך נישט אפשיידן, א מאמע מיט א קינד קענען זיך נישט אפשיידן, אבער א מאן און א ווייב, אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס, קען מען זיך אפשיידן און מ'געט א גט. און אז מ'געט א גט דארף עס זיין intentional, ס'הייסט גט איז האט וויפיל אותיות, וויפיל איז גט באטרעפט באטרעפט עס? 12. מ'געט 12 שורות און מ'געט עס איבער. so ס'דא הלכות וואס מ'דארף וויסן וועגן א גט. די ערשטע הלכה איז א גט דארף געשריבן ווערן לשמה. וואס טייטש דארף געבן? געגעבן פאר די פרוי וואס איז גע'גט געווארן. למשל איינער האט צוויי ווייבער מיט די זעלבע נאמען, דעמאלטס האט מען נאך געמעגט דאס טוען. איך ווייס קענסט זיך פארשטעלן וואס א כאאס איז געווען. okay, און ער האט געלאזט שרייבן א גט פאר איין ווייב, טאר ער נישט מיט די גט גט'ן די אנדערע ווייב, אויב ס'איז נישט געשריבן געווארן פאר איר, דאס הייסט לשמה. די צווייטע הלכה איז אז די מאן קען געבן א גט מן התורה פאר די פרוי אפילו זי וויל נישט, דאס הייסט בעל כרחה. אבער נאך די גמרא'ס צייטן האט מען מתקן געווען, דאס איז געווען רבינו די תקנות רבינו גרשום מאור הגולה, אז מען זאל נישט גט'ן א פרוי קעגן איר ווילן. די דריטע הלכה איז אז די מאן דארף נישט געבן די גט דווקא אין די האנט פון די פרוי, נאר ס'איז גענוג ווען ער לייגט עס אריין אין די פרוי'ס רשות, וואס מיינט צו זאגן, אין איר הויז, אין איר הויף, ער לאזט עס איבער אין א פאסט קעסטל, גיי קוק אריין וואס גייט פאר דארטן, surprise! Happy Mother's Day! בום. די פערדע הלכה איז, ס'הייסט דאס איז א מתנה פאר איר. די פערדע הלכה איז, אז די מאן קען מאכן א שליח להולכה, דאס הייסט ער קען אויך געבן די שטר צו א שליח ער זאל דאס טראגן צו זיין ווייב, און דורכדעם איז זי גע'גט. די זעלבע קען די פרוי אויך מאכן א שליח לקבלה, ער געבט ער שיקט א שליח אפצונעמען דאס גט, און ווען די שליח האט עס גענומען איז זי שוין געווארן גע'גט. די פיפטע הלכה איז אז א גט דארף האבן עדות, און דאס איז א מחלוקת אין די משנה אויב עדי חתימה, דאס הייסט צו די עדות דארף זיין גע'חתמ'ט אויפן שטר פון די גט, אדער עדי מסירה, די עדים דארפן נאר שטיין דארטן בשעת מען געבט איבער די גט צו די פרוי. אין פרק ד' און פרק ה' ווערט געלערנט אויך זאכן אנדערע הלכות וואס זענען נזכר געווארן מפני תיקון העולם, דאס הייסט מפני דרכי שלום, און מ'וועט שוין זען שפעטער. יעצט גיימיר אונז לערנען פרק א', ב', ג', ד', ה' און ו'. זאגט די זאגט די משנה אזוי, המביא גט, ווען איינער א שליח ברענגט א גט ממדינת הים, פון א ווייטע מדינה, צריך שיאמר דארף ער זאגן, בפני נכתב, פאר מיר איז די גט געשריבן געווארן, ובפני נחתם, און פאר מיר איז די גט גע'חתמ'ט געווארן. דאס איז וועגן ס'געדארף מ'דארף וויסן אז אז ס'איז זיין געשריבן געווארן לשמה. רבי גמליאל אומר אף המביא אויך ווער ס'ברענגט א גט מן הרקם און מן החגר, דאס איז צוויי פלעצער וואס ווערט אנגערופן צווישן קדש און בין ברד, בין רקם לחגרה זאגט דער תרגום דארטן. רבי אליעזר אומר אפילו מכפר לודים אפילו מ'ברענגט א גט פון דארף לודים ללוד קיין לוד דארף ער אויך זאגן דאס, ווייל כפר לודים הייסט אויך חוץ לארץ. וחכמים אומרים אינו צריך שיאמר, דארפסט נישט זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, אלא המביא ממדינת ים והמוליך, נאר דער וואס ברענגט און דער וואס פירט אהין די גט. והמביא ממדינת למדינה למדינה, דער וואס ברענגט א גט פון איין מדינה צו די אנדערע במדינת הים אין חוץ לארץ, צריך שיאמר דארף ער אויך זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, פאר מיך איז עס געווארן געשריבן און פאר מיך איז עס געווארן גע'חתמ'עט. רבי שמעון בן גמליאל אומר, אפילו מהגמוניא להגמוניא, אפילו מען ברענגט עס פון איין government צו די אנדערע, איין הערשאפט צו די אנדערע הערשאפט, אפילו אויב די שטאט אליינס איז צוטיילט, אין איין טייל הערשט איין שר און די אנדערע א אנדערע שר, איז מקפיד איינער אויף דעם צווייטן דארף מען זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, אויב מען ברענגט די גט פון איין חלק פון די שטאט צו די אנדערע. און די טעם איז ווייל ס'איז שווער אריבערצוגיין פון איין פלאץ צום אנדערע שטאט, מאכט זיך שווער עדות צו באשטעטיגן די אונטערשריפטן. משנה בית, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט מרקם למזרח, פון די שטאט רקם צו מזרח אין חוץ לארץ, ורקם כמזרח, און די שטאט רקם איז אזוי ווי מזרח פון חוץ לארץ, מאשקלון לדרום, פון די שטאט אשקלון צו דרום, ואשקלון כדרום, די אשקלון איז אזוי ווי דרום, מעכו לצפון ועכו כצפון, און די נעקסטע רעכנט מען שוין נישט אויס ווייל דאס איז די ים הגדול און דאס איז די border ים הגדול. ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט עכו, די שטאט עכו איז כארץ ישראל, איז ווי ארץ ישראל לגיטין ווען עס קומט צו גיטין, און מען דארף נישט זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. משנה ג', המביא גט אויב איינער ברענגט א גט בארץ ישראל אין ארץ ישראל, אינו צריך שיאמר דארף ער נישט זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, פאר מיר איז געווארן געשריבן און פאר מיר איז געווארן גע'חתמ'עט, אם יש עליו עוררים אויב ס'איז דא קעגן אים טענות, יתקיים בחותמיו, זאל מען באשטעטיגן דורך זיינע אונטערגעשריבענע דורך חתימות. המביא גט ממדינת הים אינו יכול לומר בפני נכתב ובפני נחתם אם יש עליו עדים יתקיים בחותמיו זאל מען עס באשטעטיגן דורך זיינע אונטערגעשריבענע. משנה ד', אחד גיטי נשים, סיי גיטין פאר פרויען, ואחד שחרורי עבדים, און סיי די שטרות. צו באפרייען קנעכט, שווי למולך זענען גלייך למולך ולמביא, סיי ביים אוועקטראגן און סיי ביים ברענגען דורך א שליח, אז און די שליח דארף אויך ביים אוועקפירן פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, אדער ברענגען פון חוץ לארץ קיין ארץ ישראל, א שטר צו באפרייען א קנעכט, דארף ער אויך זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. וזו אחד מן הדרכים, און דאס איז איינע פון די וועגן פון די זאכן, ששווי גיטי נשים לשחרורי עבדים, וואס זענען גלייך גיטי נשים צו באפרייען פון די קנעכט. משנה ה', כל גט, יעדע גט שיש עליו עד כותי, וואס דא אונטערגעשריבן א עד וואס איז א כותי, פסול איז פסול, חוץ מגיטי נשים, אויסער פון די גיטין פון פרויען ושחרורי עבדים. ס'הייסט די כותים, די כותים די זענען די שומרונים, נאך עד היום איז דא שומרונים דארטן, זיי האבן זייער אייגענע תורה געשריבן אין א אנדערע אין א אנדערע font און אין כתב עברי, זיי האבן זייערע מנהגים, זיי ברענגען די פסח, זיי ברענגען די קרבן פסח, זיי האבן זייערע אייגענע זאכן דארטן, so די כותים האבן ס'ווערט דערמאנט אין ספר מלכים, זייערע עלטערן זענען געווען אזוי ווי גוים, דער מלך אשור האט באזעצט אין דעם געגנט פון שומרון, זיי זענען געווען גירי אריות, זיי האבן זיך מגייר געווען ווייל זיי האבן מורא געהאט אז לייבן זאלן זיי נישט באפאלן. די כותים האבן געהאלטן נאר פון חומש, אבער נישט פון נביאים און כתובים, און נישט פון תורה שבעל פה, משנה און גמרא. זיי האלטן אז דער בית המקדש דארף נישט זיין אין ירושלים, נאר אויפן בארג גריזים לעבן שכם. ס'איז געווען תנאים וואס האבן געהאלטן פאר אידן, ס'איז געווען תנאים וואס האבן געהאלטן פאר גוים. זאגט די משנה אז אויב א גט פאר א פרוי, אדער א שטר שחרור פאר א עבד, איז געווען אונטערגעשריבן אלס עדות א כותי, און די אנדערע עד איז געווען א איד, זענען זיי כשר. אבער ר' גמליאל האלט אז אפילו ביידע עדות זענען כותים איז אויך כשר, און די משנה ברענגט א מעשה אלס א ראיה. מעשה איז געווען א מעשה שהביאו לפני ר' גמליאל, מען האט געברענגט פאר ר' גמליאל לכפר עתנאי, אין כפר אין די דארף עתנאי, גט אישה, א גט פאר א פרוי, ועדיו עדי כותים, און זיינע אונטערגעשריבן זענען געווען כותים, והכשיר און האט עס מכשיר געווען. די ברטנורא זאגט אז היינטיגע צייטן ווערן די כותים שוין אינגאנצן באטראכט אלס די גוים און זייער עדות זענען פסול. כל השטרות העולם, אלע שטרות וואס זענען געברענגט געווארן בערכאות של גוים אין די courts פון די גוים, אף פי שחותמיהם גוים, כאטש זייער אונטערגעשריבענע עדות זענען גוים, כשרים זענען זיי כשר, חוץ מגיטי נשים, חוץ פון גיטין פון פרויען ושחרורי עבדים און באפרייענדונג פון קנעכט. ר' שמעון אומר אף אלו כשרים, אויך די פרויען גיטין זענען אויך כשר, לא הזכירו, מען האט זיך נישט דערמאנט ביי די הלכה וואס מען האט געלערנט אין בית המדרש אז זיי זענען פסול אלא בזמן שנעשו בהדיוט נאר ווען זיי זענען געמאכט געווארן דורך א הדיוט, נישט קיין judge. משנה ו', האומר תן גט זה לאשתי, איינער זאגט געב די גט צו מיין ווייב, ושטר שחרור זה לעבדי, און די שטר שחרור צו מיין קנעכט, אם רצה לחזור אויב ער וויל חרטה בשניהם סיי ביי די גט און סיי ביי שטר שחרור, יחזור קען ער חרטה האבן, דברי ר' מאיר, אזוי זאגט ר' מאיר, וחכמים אומרים בגיטי נשים, נאר ביי די פרויען גיטין קען ער חרטה האבן, אבל לא בשחרורי עבדים. פארוואס? לפי שזכין לאדם, ווייל מ'קען זוכה זיין פאר א מענטש שלא בפניו, ווען ער איז נישט דארטן, ואין חבין לו, מ'קען אבער נישט מאנען, אפנעמען, א שלעכטע זאך פאר אים, אלא בפניו. מ'קען אבער נישט נעמען א שלעכטע זאך פאר אים אלא בפניו, נאר ווען ער איז דארטן. שאם ירצה, ווייל אויב דער בעל הבית זאל וועלן, שלא ילאזן את עבדו, זאל נישט שפייזן זיין קנעכט, רשאי מעג ער, ושלא ילאזן את אשתו, אינו רשאי. אמר להם, האט ר' מאיר געזאגט צו די חכמים, והרי הוא פוסל את עבדו, דער בעל הבית טוט דאך מיטן באפרייען פסל'ן זיין קנעכט מן התרומה, פון עסן תרומה, כשם שהוא פוסל את אשתו, אזוי ווי ער פסל'ט זיין ווייב פון עסן תרומה ווען ער גט איר. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, צו ר' מאיר, מפני שהוא קנינו, דאס איז ווייל ער איז זיין, ווייל ער איז זיין owner, האומר, תנו גט זה לאשתי, איינער זאגט, געב מיך גט, געב די גט צו מיין ווייב, ושטר שחרור זה לעבדי, אדער געב די שטר שחרור צו מיין קנעכט, ומת, און ער איז געשטארבן, לא יתנו לאחר מיתה, זאל מען עס נישט געבן נאכן שטארבן, תנו מנה לאיש פלוני, געב א מנה צו יענעם מענטש ומת און ער איז געשטארבן, יא, דאס יא, יתנו לאחר מיתה, זאל מען עס געבן אפילו נאכן שטארבן אויך, די חילוק איז, ווייל די גט, אדער די שטר שחרור, איז גוט נאר נאכדעם וואס ער קומט אריין אין רשות פון די פרוי אדער די קנעכט. און אזוי ווי די מאן איז דערווייל געשטארבן איז געווארן אויס גט און אויס שטר. אבער געלט איז די דין דברי שכיב מרע ככתובין וכמסורין דמי, און ווען א קראנקע הייסט געבן, הייסט שוין יענער וויל די זאך באקומען, און די משנה רעדט זיך דא אז די קראנקע האט געהייסן געבן די הונדערט זוז. עניינא דיומא, און דאס איז מ'דארף נישט מאריך זיין, אבער עס איז עס איז ווייסט אסאך מאל זאג איך, דער וואס נעמט א cause וואס איז א גוטע cause און און טוט עס אין די wrong וועג, טוט ער נאך מער damage ווי דאס, ווייל ס'ווערט אזוי, ס'ווערט אזוי corrupt סט די זאך, דו נעמסט, דו נעמסט א גוטע זאך וואס בעצם א גוטע cause, און מ'דארף טאקע, מ'דארף טאקע דאס, ס'איז א וויכטיגע זאך טאקע דאס, מ'זאל נישט אפהאלטן און צוריקהאלטן קיין מענטשן פון, מ'זאל נישט לאזן hostage און בלייבן דאס, אבער ווען מען טוט עס אין א וועג ווי ס'מאכט מער damage ווי דאס, איז יצא שכרו בהפסדו, ס'איז דאס. און שוין, איך וויל נישט מאריך זיין צו לאנג מיט דעם, but but ס'איז דא וואס זאגן אז. וועגן דעם האלט מען צוריק נאך מער יעצט, ווייל מ'זאגט אה, העיס, sure, נישט קיין גט, הערסט ווי לאנג מ'קען נישט. So מ'דארף זייער אבאכט געבן, מ'דארף האבן א קלארע דעת און נישט טראכטן ווייל יענער האט געזאגט און ווייל דער האט געזאגט, מ'דארף טון די ריכטיגע זאך, מ'דארף טון די ריכטיגע זאך, און טאמער ס'ארבעט זיך נישט אויס א מאן און א ווייב, מ'וויל נישט וואוינען צוזאמען, מ'האט פרובירט, מ'האט געטרייט אלעס, איז זאל מען טון די ריכטיגע זאך, געב א גט, און פאר וועם האלטסטו עס אויף? דו ווילסט דאך אנגיין ווייטער אין לעבן און זי וויל ווייטער אנגיין אין לעבן, אז דו האלטסט עס אויף זענט ביידע chained into each other, אז דו געסט א גוטע א גט, אמאל, איך דענק איינער האט מיך אמאל געזאגט דאס, מען קען שיין האבן מען קען שיין חתונה האבן, עס קען, ער האט שיין חתונה געהאט, נאר דא אז מען ארבעט זיך נישט אויס, דארף מען זיך שיין גט'ן אויכעט, ס'קומט אויס גוט ווייל מען גט זיך שיין, און עס קומט צו נאך א שידוך, מען גייט זיך match ן מיט נאך א שידוך, הייבט מען זיך פרעגן information, וויאזוי איז געווען די גט? טאמער הערט מען ס'איז געווען א disaster פון א גט, וויל מען שטיין 20 אמות אוועק פון דעם. אויב הערט מען אויס, זיי האבן זיך שיין געגעט, מיינט צו זאגן ער איז א ער איז א מענטש מיט מידות, ער איז צוזאם ער איז א ער איז א א גוטער מענטש, מען קען מיט אים ארבעטן, מען קען מיט אים deal ן, אזא מענטש וויל איך וואוינען מיט. טאמער איינער וואס איז א עקשן און א האט אייביג דאס, אוודאי דארף מען אויך אבאכט געבן, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס זיי נעמען hostage די קינדער, און דאס איז א גרויסע פראבלעם. נעמט די hostage די קינדער, מען זאגט יא יא געב מיר א גט, נאכדעם געבט מען א גנב אוועק די קינדער, דאס איז נאך א גרעסערע עבירה דאס. ווייל דאס איז נישט נאר איין מענטש, דו רעדסט פון אפהרג'נען דורות, פון אפהרג'נען גאנצעטע זאכן. So, מען דארף טון די ריכטיגע זאך, און מען דארף טראכטן מיט א שכל הישר, און מען דארף אינזין האבן די future אויכעט, ווייל די סעקונדע וועם טוסטו אפ, טוסטו דיך אליינס אפ. So, פאר ווער ס'דארף, זאל וויסן דאס, און מער פון דעם דארף מען נישט מסביר זיין. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט, לעולם אל יטיל אדם אימות, די גמרא מסכת גיטין דף ז עמוד א', ס'איז אויך א important topic וואס מ'זאל רעדן פון דעם, לעולם אל יטיל אדם אימה יתירה בתוך ביתו, א מענטש זאל נישט לייגן קיין עקסטערע פחד, אזוי האב איך געזאגט! שטיינען! לויפט ארויס פון דארטן, וואס איז געשען? טאטי האט געווארנט, עס וועט אויסקומען מיט דעם, עס וועט מאכסט מער חורבן, דאס איז די topic פון די היינטיגע טאג, מאכסט מער חורבן ווי, וואס ווילסטו אויפטון? ווילסט זאלן טון די זאכן? טראכט עס דורך, אויב דו קענסט, אויב עס איז נישט געגאנגען ביי דיר ביז יעצט, maybe you doing something wrong, זיי דיך שואל עצה, וויאזוי זאלסטו עס טון ס'זאל יא ארבעטן, דאס ארבעט שוין נישט, שרייען, באבאס דא אין שטוב בין איך! קיינער נאכנישט געווארן באבאס אזוי. קיינער נאכנישט געווארן באבאס ווייל ער האט געשריגן באבאס דא שטוב בין איך. אז דו מוזט שוין האקן אזוי, ביסטו זייער ווייט פון באבאס. ביסטו אזוי ווייט פון באבאס, דו מוזט שוין האקן. וואס הייסט? כ'האב געמיינט ביסט באבאס. אויב ביסטו באבאס, וואס דארפסטו האקן? דו ביסט דאך די boss. האסט געזאגט, זאג אזוי. טראג אראפ, טראג אראפ. אז דו מוזט שוין שרייען באבאס דא בין איך, שטוב האב איך געזאגט. ווער איז באבאס? איך ווייס נישט באבאס צו נישט, but איך וויל אפפיצן פון דא. נישט דיינע קינדער וועלן זיין דאהיים, נישט דיין ווייב וועט זיין דאהיים, און מארגן וועסטו טרעפן א ווייב א צווייטן דארטן, וועסטו זאגן אבער איך וואס? די גמרא גייט זאגן, דאס איז נישט מיין ווארט, לעולם אל יטיל אדם אימה יתירה בתוך ביתו, לייג נישט קיין גרעסערע פחד עקסטערע פחד אין דיין הויז, שהרי פילגש בגבעה הטילה עליה בעלה אימה יתירה, והפילה כמה רבבות מישראל, ס'איז ארויסגעקומען די ערגסטע זאכן דעמאלטס, ס'איז ארויסגעקומען דעמאלטס אזויפיל שלעכטע זאכן דארטן, ס'האט גורם געווען צו די מלחמה צווישן אלע שבטים און שבט בנימין, ווי צענדליגער טויזנטער זענען אומגעקומען. אמר רב יהודה אמר רב, כל המטיל אימה יתירה בתוך ביתו, סופו בא לידי שלש עבירות. ס'וועט צוקומען צו דריי עבירות, גילוי עריות, simple אזוי ווי צום יעצט גערעדט, ס'וועט זיין, ס'וועט זיין, ס'וועט זיך מאכן אז מ'וועט דארפן גיין אין א אין א אין א קאלטן טאג אין ים דארטן טובל'ן, און זי זאגן יא, זי האט זיך שוין געטובל'ט. זי האט מורא האבן פאר אים זאגן אז איך האב נישט, זי האט מורא האבן צו האבן communication. איינער וואס לייגט א מורא'דיגע אימה האט ער מורא פון communicate ן מיט די מאן. זי האט מורא צו פארציילן דעם אמת. און די עכטע זאך איז אז אין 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 שלום בית די key איז communication. צו קענען זיך דורכרעדן. איי זאגן איך ציטער צו זאגן פאר מיין מאן אדער איך ציטער צו זאגן פאר מיין ווייב. דעמאלטס עטס האטס עפעס wrong. אז דו ציטערסט, דעמאלטס האט עטס נישט קיין גוטע communication. א גוטע communication איז צו קענען זאגן I'm messed up, צו קענען זאגן I'm sorry איך האב נישט דאס געטון, אדער איך האב געטון אזאנס wrong, און זי זאל עס קענען פארשטיין און זי זאל עס קענען מיטגיין מיט דיר. און געווענליך א געזונטע healthy מאן און ווייב האבן הנאה ווען איינער איז vulnerable איינער מיטן צווייטן, און איז human און real איינער מיטן צווייטן. צו סתם פון א פחד צו זאגן ליגנט און די זאכן it's not it's נישט די marriage וואס דו ווילסט זיך ווינטשן פאר. עס קומט צו קומען צו גילוי עריות, דאס איז איין משל וואס ער זאגט דא וועגן די וועגן די טייך, but איך קען דאך געבן נאך אפאר משלים וואס קענען צוקומען דורך דעם וואס לייגסט א אימה יתירה. און דאס, שפיכת דמים, שפיכת דמים, עס קען אריינפאלן א וואסער אין א גריב פון שרעק און אוועקלויפן, אדער זיך באהאלטן טון dangerous זאכן, און עס קען צוקומען צו שפיכת דמים. וחילול שבת, און חילול שבת, די גמרא גייט שוין יעצט רעדן וואס איז חילול שבת, אבער למשל, איך קען דיך געבן איין idea, אז א פרוי וואס ציטערט זייער שטארק פון די מאן, און זי האט פארגעסן צו צינדן לעכט פרייטאג צונאכטס, און זי זעט די מאן איז שוין געגאנגען אין שול, און זי ווייסט אז די מאן גייט אהיים קומען און זיך נעמען מאכן קולות, און נאך דאס פעלט זי אויס, העט זי ענדערש נעמען א fire lighter און שנעל אנצינדן, ווייל זי ווייסט אז די אייבערשטער גייט נישט שרייען אזוי שטארק אויף איר, אבער די מאן גייט מאכן קולות. דאס איז ממש פון די מעשה וואס איך האב עס אמאל געהערט פון רבי ווייוואי, געווען אמאל אין Europe אלס גאסט, און ס'קומט אן די סעודה, א שיינע סעודה אנגעגרייט, און ער קומט אן, די באבא זעצט זיך זעצט אראפ, און די חלה דעקל איז נישט געווען ארויפגעלייגט אויף די חלות. און ער נעמט זיך מאכן קולי קולות אויף די ווייב, אזוי? דו ווייסט נישט אז מ'דארף אז מ'דארף צודעקן די חלות? מ'דארף צודעקן די חלות! ביי וואס בין איך דא? מ'דארף צודעקן די חלות! קולי קולות! wow, ס'איז געווען אזוי, ווען איינער שרייט אז די ווייב איז זייער uncomfortable פאר די געסט, און רבי אהרן זאגט נאכן נאכן זיך אביסל בארואיגט, נאך די המוציא, זי געברענגט מיט א פחד דעם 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 צודעק, פרעגט ער, איר ווייסט פארוואס די טעם פארוואס מ'דארף צודעקן די חלות? זאגט ער, יא, ווייל מ'טאר נישט פארשעמען די חלות. זאגט ער, די חלות האט נישט קיין בלוט, ס'האט נישט קיין פלייש, ס'איז נאר אזא רמז מ'זאל זיך פארשעמען אז פאר manners, אבער א human being האט דאס, ס'איז דאס פארשעמען דיין ווייב אלץ ווייל זי האט נישט געטון עפעס, ווייל זי האט פארגעסן עפעס, וואס איז א מנהג אז מ'זאל נישט פארשעמען די חלה, אבער די human being האסט נישט קיין שום פראבלעם מיט? Priorities, מ'דארף וויסן priorities. איך געדענק איינער, כ'האב געהאט אמאל א רבי וואס האט געהייסן רבי אלטער טייטלבוים, ער האט מיך אויסגעלערנט אפאר זאכן וואס איך האב קיינמאל נישט פארגעסן, און certain זאכן וואס ס'איז ווי ס'געט א וועק אויף, אסאך מאל איז דא emotional זאכן וואס זענען connected צו דיך און מ'פארגעסט וואס די הלכה איז, דארפסט גיין וואס איז די הלכה, מה חובתי בעולמי, וואס דארף איך יעצט טון? So ער האט אמאל געפרעגט א שאלה, זענען חסידישע בחורים, מ'דארף גיין מיט א גארטל ביים דאווענען, יא? וואס טאמער קומסטו אן צו א מנין, איז דא איין איד וואס האט נישט קיין גארטל און ער פרעגט דיך, האסט אפשר א גארטל צו בארגן? און דו האסט נאר איין גארטל, וואס דארפסטו יעצט טון? So אונזער official תירוץ איז געווען, זיי איך האב נאר איין גארטל, איך קוים, האט ער געזאגט, גארטל איז א שיינע חסידישע מנהג, א חסד איז א דאורייתא, צו טון א טובה מיט א צווייטן. נעם דיין גארטל און געב עס אוועק פאר יענעם. דאוון אן א גארטל יעצט. ווייל וואס דו טוסט יעצט אוועקצוגעבן פאר יענעם איז סאך א גרעסערע מצוה. אדער, ער האט דעמאלטס געגעבן די idea וועגן, קומסט צו שלש סעודות, איז הלכה זייער אסאך מענטשן ווייסן נישט. קומסט צו שלש סעודות און דו האסט נאר איין חלה. וואס טו איך יעצט דא? איך האב נאר איין חלה. ס'איז אבער א גאנצע חלה. וואס זאל איך טון יעצט דא? זאל איך מאכן אויף דעם חלה המוציא? זאגט ער ניין, צעשנייד עס אויף האלב און מאך אויף ביידע, ווייל לחם משנה איז א דאורייתא, און דאס אז ס'מוז זיין א שלימה, דאס איז שוין א הידור, ס'מוז נישט זיין קיין שלימה. איז דאס beautiful? שטייט אבער עכט לחם משנה נאר איינער אויף א טיש. א וואס? די לכתחילה איז אז איינער אויף א טיש דארף מאכן לחם משנה נישט די גאנצע. יא יא, דאס איז איינס, דאס איז עקסטערע זאך, אבער איך רעד טאמער איינער אליינס האט איין חלה, זאל ער עס צוברעכן אויף צוויי און מאכן לחם משנה, לחם משנה מיינט ס'איז אויף צוויי חלות, און עס פארשטייט זיך זאל מען נישט גיין לכתחילה געבן א חלה בילק און געבן א רעקל מיט צוויי, ס'דארף זיין א שלימה, אבער אז דו האסט נישט קיין, דו האסט נאר איינס דאס, ס'טייטש priority, צו קענען אוועקנעמען די emotional part, און גיין וואס איז די הלכה יעצט, וואס איז מיין מיין חוב יעצט דא, די ס'איז יעצט נישט דא די ח וואס? ס'שמעקט ליטוויש, אמת? But it doesn't matter ווייל ס'שמעקט עכט. כ'מיין צו זאגן, be real with yourself, emotional איז זייער שיין ווען דו האסט עס גוט, ווען דו האסט צוויי זאלסטו זוכן שלימות, זאלסט אויפהייבן אזוי און זאלסט שרייען הא מן הא ארץ אלעס וואס דו ווילסט, אבער priority. און נאכדעם איז דא, דא זעסטו די גאנצע זאך, שריי נישט אפילו עס איז א, פארוואס? גייט מסביר זיין דא, אמר רבה בר חנא, הא דאמרי רבנן, שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו, ערב שבת מחשיכה. ס'דא דריי זאכן וואס מ'דארף פרעגן די ווייב, מאכן זיכער פאר שבת אז מ'האט עס געטון, עשרתם, Honey, עשרתם, מ'האט שוין גע'מעשר'ט די פירות פאר מארגן, וואס גייט עסן? עירבתם, ווייסט האסט געמאכט די בלעך, ווייסט מ'פרעגט אלע זאכן, עירבתם, האסט שוין געמאכט די עירוב, הדליקו את הנר, שוין געצינדן לעכט, קודם כל זעט מען דא אז you're there for each other, מ'דארף זיך דערמאנען איינעם די צווייטן, ווייל א מענטש קען פארגעסן, so ס'איז א נארמאלע זאך אז מ'זאל communicate ן, ס'איז אלעס communication, מ'זאגט פאר די ווייב דערמאן דיך. Now, אויב די גמרא וואלט זיך געענדיגט דא יעצט, וואלט מען געמיינט אז א מאן דארף פרעגן א ווייב, נו, האסט שוין דאס? און שרייען און שרייען און און דערשרעקן, האסט שוין געמאכט? האסט נאך נישט געמאכט? האסט שוין געמאכט? נו, נו, האסט שוין געצינדן די לעכט? זאגט ער, קוק אין די next ווייטער, צריך למימרא בניחותא, מען דארף עס זאגן מיט א רואיגקייט, מיט א שיינקייט, מיט א גרינגקייט, אזוי ווי א מאן רעדט צו א ווייב גלייך נאך די שבע ברכות, נישט אזוי ווי נאך די שנה ראשונה. כי היכי דליקבל מיניה, אזוי קען זיי עס מקבל זיין. אז דו ווילסט, דאס איז א מורא'דיגע message בכלל, ס'איז נישט נאר די דריי זאכן, סתם אזוי, ווען דו רעדסט צו איינעם, זאלסטו עס רעדן בניחותא, אפילו א זאך וואס יענער מוז טון, זאג, האסט שוין געליינט קרישמע? ס'איז דאך זמן קרישמע. נישט, ס'איז זמן קרישמע, נו, גיס זיך מיט נעגל וואסער. פרעג אים, מיט א בניחותא, ווילסט אויפוועקן דיין קינד זיין זיין תפילה? שרייס נישט, ווארף נישט, גיי נישט violent, גיי מיט א רואיגקייט, דאן כי היכי דליקבל מיניה. דאס איז א כלל גדול אין anything, ווילסט יענעם געבן מוסר, ווילסט יענעם געבן זאגן anything, וואס געב זאלסט אננעמען, געב עס בניחותא. אמר רב אשי, זאגט רב אשי א מורא'דיגע זאך, אנא לא שמיע לי הא דרבה בר חנא, איך האב קיינמאל נישט געהערט וואס רבה בר חנא האט געזאגט, וקיימתיה מסברא, איך האב עס anyways געטון אזוי, וועגן ס'איז געווען common sense. פון דא לערנט מען ארויס נאך א זאך, איינער פרעגט וואו שטייט עס? וואו שטייט עס? Common sense. ער זאגט דא יעצט, דער רב אשי האט א מורא'דיגע חידוש יעצט דא. אפילו רבה בר חנא האט עס נישט געזאגט, וואלסט עס anyways געדארפט טון. ווייל דו דארפסט אליינס טראכטן, איך וויל רעדן צו מיין ווייב, זי זאל עס אויסהערן, זי זאל פארשטיין, זי זאל, איך וויל איר דערמאנען עפעס א זאך, זאג עס אויף א שיינעם אופן, זאג עס אויף א nice וועג אז זי זאל עס מקבל זיין. אמר רב אבהו, לעולם אל יטיל אדם אימה יתירה בתוך ביתו, שהרי אדם גדול הטיל אימה יתירה, איז אמאל יא געווען א גרויס א מענטש וואס האט געלייגט אמאל א אימה פחד בתוך ביתו, והחליל דבר גדול און ס'איז כמעט געשען א accident דארטן, אז מ'האט אים כמעט געגעבן א א א שווערע זאך צו עובר זיין, און מיינע ווער איז געווען? רבי חנינא בן גמליאל, וואס איז געווען? החליל סלקא דעתך, מ'האט אים ממש געגעבן עפעס צו עסן שלעכטע זאכן, רשי זאגט עס איז געווען אבר מן החי, מ'האט אים טאקע געגעבן אבר מן החי? השתא בהמתן של צדיקים אין הקדוש ברוך הוא מעביר את כל האיזם, אפילו די בהמה פון א צדיק וואטש די אייבערשטער זאל נישט ארויסקומען קיין שטרויכלונג פון דעם, צדיקים עצמם לא כל שכן צדיקים אליינס איז דען נישט קיין זיכער אזוי? אלא ביקשו להאכיל דבק מ'האט אים כמעט גע serve ט אזא זאך, און מיין וואס איז געווען אבר מן החי? מ'האט אים כמעט served אבר מן החי און דאס איז שוין גענוג א שטארקע פחד, imagine מ'ברענגט צום טיש א אבר מן החי sandwich, א אבר מן החי צו טיילן שיריים, מ'האט געכאפט אים אויפן פלאץ, but אפילו אזאנס זאל צוקומען נאר צו דעם, איז נאר ווייל ער גייט אזא מין פחד, אז מ'האט זיך דערשראקן, מ'האט געברענגט, מ'האט געמורא, ס'איז נישט קיין פלייש, נישט קיין פלייש, ווי א קיעלע, מ'גייט, מ'האט זיך געגעבן א רייס אראפ דעם צאמבל, און מ'גייט מאכן, מ'האט זיך דערשראקן פאר דעם, פון פחד, so דארפסט קענען יעדן איינעם געבן די רואיגקייט, עס איז גארנישט געשען, וואס איז געשען, די וואך פארגעסן זיך צו דעקן די חלות, מ'וועט עס צודעקן יעצט, ס'איז גארנישט געשען. זיי נישט, ווער נישט צולאזט, ווער נישט אויפגערעגט, לייג נישט קיין פחד און קיין אימה. שלח ליה מר עוקבא לרב אלעזר, האט רב עוקבא געשיקט צו רב אלעזר פרעגן אזא question, בני אדם העומדים עלי, ס'דא מענטשן וואס זענען אויפגעשטאנען אויף מיך, שונאים, זיי הייבן מיך אן צו פייניגן, טיילן מיך אויס צו געפערליכע צרות, ובידי למסרם למלכות, און באמת, איך קען זיי איבערגעבן פאר די מלכות, איך רעד זיי איין, איך מאך איין phone call, און זיי ווערן arrested. מאי, וואס טו איך דא? מעג זיי, ס'הייסט מסירה? זיי זענען דאך מיינע שונאים, זיי ווילן מיך אונטערברענגען, מעג איך זיי אונטערברענגען? שוין, שרטט וכתב ליה, האט רבי אלעזר גענומען א paper, און האט איינגעקריצט אזעלכע גראדע שורות אזוי ווי מען מאכט ביי ספר תורה, און ער האט געשריבן אויף די שורות די פסוק וואס דוד המלך האט געזאגט אין תהלים, אמרתי, איך האב געזאגט, אשמרה דרכי, איך וועל היטן מיינע וועגן, מחטוא בלשוני, איך זאל נישט זינדיגן מיט מיין צונג. דאס הייסט, לשוני מיינט צו מלשין זיין, צו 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 דאס צו אשמרה, איך וועל היטן מיין מויל לפי מחסום דצום בעוד רשע נגדי, ווען זאל נישט קענען רעדן ווען דער רשע שטייט קעגן מיך. איז די טייטש, אף על פי שהרשע לנגדי, אפילו ווען דער רשע שטייט נאך קעגן מיר און קריגט זיך מיט מיך, און דער טוט מיך אזויפיל שלעכטס, אשמרה לפי מחסום, העל איך אלץ היטן מיין מויל מיט א צוים, איך זאל נישט אים שטראפן און נישט פארמסר'ן צו די מלכות. שלח ליה מר עוקבא געשיקט צו זאגן צו רבי אלעזר, קא מצער ליה טובא, די מענטשן זענען נאך זייער שטארק מצער, ולא מצינא דאיקום ביה, איך קען מיך קען שוין נישט אויסהאלטן. שלח ליה האט רבי אלעזר געשיקט צו מר עוקבא די פסוק אזוי, דום לה' והתחולל לו, שווייג און האף אז די אייבערשטער, און דום וואס מיינט דרש'נט מען אזוי, דום לה', שווייג און ווארט אויף די ישועה פונעם אייבערשטן, והוא יפיל לך חללים חללים, אין די צייט וואס דו וועסט ווארטן אויף די ישועה וועט די אייבערשטער שוין טוען זיינס, וועט שוין מאכן עס זאל זאלן פאלן שטיקער פון דארטן. וואס דארפסטו טון? השכם והערב אליין לבית המדרש, כאטשיג וואס זיי פייניגן דיך זאלסטו יעדן טאג אינדערפרי און ביינאכט גיין אין בית מדרש און לערנען תורה, והן כלים אליין, זיי וועלן זיך שוין אליינס פארלענדען און דו דארפסט גארנישט טון, לאז לאז די אייבערשטער דאס טון. הדבר יצא מפי רב אלעזר, אזוי ווי די רייד זענען ארויסגעקומען פון רב אלעזר'ס מויל, און עס איז נהיה לגניבה בקולר, און די מלכות האט זיי געקייטלט מיט אייזערנע קייטן, און זיי זענען געווען אריין אין trouble פאר whatever זיי זענען מען האט זיי געברענגט צו הריגה צו הרג'נען. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, במדבר, חלק ג' דף קי"ט, עמוד א', אמר רב אלעזר האט רב אלעזר געזאגט, כתיב ס'שטייט, בידך אפקיד רוחי, אין דיין הענט געב איך איבער מיין נשמה, פדית אותי השם קל אמת, די אמת'דיגע גאט, דו וועסט מיך עס אויסלייזן. איז זאגט די זאגט די אז דאס זאל מען זאגן פאר מען גייט שלאפן. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך דאס. אונז האבן שוין געלערנט אפאר מאל אז ווען מען שלאפט איז דא אסאך דינים, און ווען ביינאכט איז דא דינים, און צופרי איז דא חסדים. איז במילא ביינאכט זאל מען שלאפן, און וואס געשענט איז אז מען זאל זאגן די בידך אפקיד רוחי פדית אותי השם קל אמת, איז לייגט מען אריין טאקע אין קרישמע זאגט מען דאס, האי קרא אית לאסתכל ביה, מען דארף מתבונן זיין אויף דעם פסוק, חמייתן מאן דאפקיד בידא דמלכא מידי, האסטו שוין אמאל געזען א מענטש זאל גיין צום קעניג און זאגן האלט מיר דאס please? עס פאסט נישט, מען געבט איבער א פקדון פאר איינעם געבט מען פאר איינעם נידעריגער ווי דיך, האלט עס פאר מיר ווילאנג איך קום צוריק, פאר א מלך צו געבן האלט עס פאר מיר, געב מיר ווילאנג איך האלט מיט מיין נשמה ווילאנג איך קום עס צוריק, וואס איז פשט אין דעם? חמייסט מאן דאפקא דמאי במינה, אלא ודאי זכאי בר נש דאזיל באורחא דמלכא קדישא. וואויל איז פאר די מענטש וואס גייט אין די וועגן פונעם מלך הקדוש ולא חטא קמיה ער זינדיגט נישט פאר אים. תא חזי קומען זיי, כיוון דעל לילה אזוי ווי עס קומט אן די נאכט, אילנא דמותא שרי בעלמא דעמאלטס געפעלט געוועלטיגט דער דער אילן המוות אין די עולם המלכות, וואס דארטן איז דא דינים, און ממילא ווערט עס אנגערופן אילן המוות, ס'איז נישט געמאכט געווארן פאר פאר לעבן, ס'איז געמאכט צו ברענגט דאס טויט, ואילנא דחיי אסתלק לעילא לעילא, און דער אילן החיים גייט ארויף און ארויף, וכיוון דאילנא דמותא שרי בעלמא בחדוי, וויבאלד דעמאלטס בלייבט נאר איבער דער אילן המוות אויף די וועלט, כל בני עולם טעמא טעמא דמותא, ווען א מענטש שלאפט האט ער א זעכציגסטל פון א טויט, ווייל דער אילן דמותא איז דער וואס געוועלטיגט, יעדער איינער באקומט א זעכציגסטל. מאי טעמא? בגין דהאי אילנא גרם, דער בוים איז גורם אז מענטשן זאלן עס פילן, און that's why מענטשן שלאפן ביינאכט. זאגט ער אבער, ובר נש בעי לאקדמא ולמפקד בידיה נפשיה בפקדונא, אז א מענטש גייט anyways experience ן די זעכציגסטל פון א טויט, איז די בעסטע זאך איז אז מען זאל עס preemptive זאגן פארן אייבערשטן, אנשטאט סתם נעם עס, ער גייט עס אוועק נעמען, דעמאלטס ביסטו אין danger צו באקומסט עס צוריק צו נישט, זאלסט עס גיין פארדעם און זאגן דא האלט עס פאר מיך, און איך בעט זאלסט מיר צוריק געבן basically. בר נש בעי לאקדמא למיפקד, כפקדונא דבר נש דיהיב פקדונא לאחר, אזוי ווי א פקדון וואס א מענטש געבט פאר א אנדערע זאל עס האלטן פאר פקדון, דאף על גב דאיהו אתחייב לגביה יתיר מההוא פקדונא, כאטשיג בעצם איז ער אים שולדיג מער וויפיל דער פקדון איז ווערד, דער פקדון איז איין זילבערנע פלאש, אבער ער איז אים שולדיג סאך מער, האלט נאר די פקדון דא, לאו כדאי לאתאחדא ביה, ס'איז נישט ווערד אז ער זאל אוועקנעמען פון אים דעם פלאש, הואיל ופקדונא אתמסר לגביה, ווייל ער האט אים איבערגעגעבן די פקדון פאר אים, ואי אסרו ביה, ודאי נבדק אבתריה דלאו מזרעא קדישא, טאמער גייט ער עס אוועקנעמען, העט מען אים בודק זיין, דער מענטש, א מענטש וואס האט אוועקנעמען דער פקדון, העט מען בודק זיין, און ער וועט זען ער איז נישט פון די הייליגע מענטשן, ער האט אוועקגעגנבעט די זאך, וואס? נישט קיין trustable מענטש. ולאו מבני מהימנותא, ער איז נישט קיין מענטש וואס מען קען אים trust ן, ער איז נישט קיין בני אמונה. כך ההיא אילנא, די זעלבע זאך אויכעט דער דער בוים וואס הייסט די וואס איז די מלכות, בני נשא אקדומי ויהבו ליה פקדונא דנפשייהו, געבן די מענטשן איבער די פקדון פון זייער נשמה, וכל נשמתין דבני עלמא נטל, און אלע נשמות פון די מענטשן ווערן גענומען, וכולהו טעמין טעמא דמותא, יעדער איינער איז טועם טעם פון מיתה, בגין דהאי אילנא דמותא, ווייל דער אילן המוות געוועלטיגט דעמאלטס, ובגין דכל אינון נפשתא אף על גב דכולהו אתחייבו לגביה, כאטשיג און וויבאלד אלע מענטשן, כאטשיג אלע בעצם owe ן סאך מער, ולאו כדאי לאתובי פקדונא לגבי בר נש, און ס'איז נישט ווערט צו צוריקגעבן די פקדון פאר א מענטש, אלא כיוון דכולהו אתמסרו בפקדונא, וויבאלד יעדער געבט איבער פאר פקדון זיין נשמה, אתיב כל פקדונא למניין, געבן מיר זיי צוריק פאר זייער בעל הבית די נשמה, די בעל הבית פון די נשמה צוריק ווען אינדערפרי. זאגט ער יעצט אבער אינטערעסאנטע זאך, תא חזי, לאו כדאי האי אילנא דמותא לאתובי פקדונא לגבי בר נש, ס'איז נישט ווערט פאר די אילנא דמותא צוריקצוגעבן די פקדון פאר א מענטש, אלא בשעתא דאילנא חיי אתא בעלמא, נאר ווען די אילנא דחיי ס'הייסט צופרי הייבט אן ארויפצוקומען די וועלט, דעמאלטס געט ער עס צוריק אלעס, ווייל דעמאלטס קומט אראפ רחמים, ואימתי אתא ההוא אילנא דחיי, און ווען קומט די אילנא חיים צוריק אויף די וועלט, בשעתא דסליק צפרא, ווען די פרי מארגן קומט אויף. וכדין דעמאלטס כיוון דהאי אתר בעלמא, אזוי ווי דער חי, אילן דחיים קומט אויף די וועלט, דעמאלטס כל בני עלמא חיין, דעמאלטס אלע מענטשן וועקן זיך אויף און באקומען צוריק לעבן. ס'הייסט די energy פון life קומט צוריק, און מענטשן גייען ארויס פון די זעכציגסטל פון טויט, פון די sleeping mode, און עס קומט צוריק אריין life, life איז still coming back to life, ושביק ואהדר ההוא אילנא דמותא, און די אילן דמותא loses its power, כל פקדונות פקדא לגביה אלע פקדונות געבט ער צוריק, ואזיל ער גייט זיך אוועק. מאי טעמא חיים? פארוואס פשט אז אז ס'איז דא א מ'האט דא לעבן, בגין דהאי אילנא דחיי גרים ווייל די אילן דחיים איז גורם אז מענטשן זאלן האבן לעבן. איי, איז די פרעג א מורא'דיגע קשיא ואי תימא, הא בני נשא סגיאין אינון דמתערין בליליא, בעוד אילנא דמותא שליט, וועסט מיר זאגן אז בשעת'ן נאכט ווען דער אילנא דמותא געוועלטיגט, דעמאלטס האט יעדער איינער די זעכציגסטע פון טויט. דאס איז הני מילי נארמאלע מענטשן וואס שלאפן ביינאכט. but ווער ס'האט שוין געזען אמאל ביינאכט איז דא אסאך night owls זענען אויף ביז שפעט ביינאכט, זענען שוין אויף פארטאגס, און זיי לעבן. איז וויאזוי וויאזוי ביסטו מיר מסביר די אילנא דמות? אלא ודאי היא אילנא דחיי קעביד. די די אילן החיים טוט דאס אז מען זאל קענען אויפשטיין לערנען תורה ביינאכט, און מען קען נישט און מען קען נישט אויפשטיין ווען מען וויל, מאי טעמא בגין דכתיב לראות היש משכיל דורש את אלהים, מען האט דווקא געמאכט אזוי אז מען זאל קענען האבן אז מען זאל קענען געבן די option פאר א מענטש ער זאל האבן די שכל און זאגן, א מענטש זאל זאגן אזוי, טאמער עס וואלט געווען אז ביינאכט שלאפט יעדער איינער מען קען נישט דעמאלטס, וואלט א מענטש געזאגט איך וואלט געוואלט לערנען ביינאכט נאר איך קען נישט וועגן די אילנא דמותא, זאגט מען אים ניין ניין ניין, מען געט דיך אויך די חי און ביינאכט אויך קענסטו אויך אויפשטיין אויב ווילסט לערנען קענסטו לערנען, ולא יהא פתחון פה ס'זאל נישט זיין קיין excuse לבר נש פאר א מענטש, דיומר זאל זאגן אלמלא שליטנא בנפשאי בליליא, טאמער וואלט איך געווען געקענט שולט זיין אויף מיין נפש ביינאכט, אויפצושטיין ווען איך וויל, וואלט איך אשתדלן באורייתא וואלט איך ווען געלערנט דעמאלטס תורה, איך בין א night owl איך וואלט דעמאלטס געלערנט, זאגט מען אים okay קענסט לערנען ביינאכט אויך נו יעצט דאס איז הני מילי ביי א איד טוט זיך מיט א גוי, אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געפרעגט אזוי האי בישראל ודאי והכי פארשטיי איך אבל באומות העולם דחמינן כהאי גוונא וואס איך זעה אויך אז ביינאכט זענען זיי אויף זיי קענען אויף זיין ביינאכט און ביי זיי האסטו נישט דעם תירוץ צו זאגן אז זיי ווילן לערנען זיי ווילן נישט לערנען זיי זענען אויף ביינאכט וויאזוי לעבן זיי מאי טעמא אמר ליה ודאי שפיר דקאמרת האט זייער גוט געפרעגט פתח ואמר כ'וועל דיך ענטפערן דאס וואס שטייט דא ביי בלעם האט ער געזאגט, מה אקוב, פארוואס זאל איך שעלטן זיי, לא קבה קל, די אייבערשטער שעלט זיי נישט, און מה אעזוב, וואס זאל איך צערענען זיי, לא זעם השם, די אייבערשטער צערענט נישט אין זיי, תא חזי קום זע, כגוונא דאית לעילא, אית לתתא. דאס איז א מורא'דיגע כלל צו וויסן, אונז ווייסט מען פון די ספירות הקדושים, און אלעס וואס איז דא אויבן איז דא אונטן, אלעס וואס איז דא אין די הייליגע זייט איז דא אין די אין די צד הטומאה, אין צד סטרא אחרא, סטרא אחרא אין translation plain, די אנדערע זייט. ס'דא די צוויי spectrums, ס'דא די הייליגע צד און אייביג try מען זיך connect ן צו די די הייליגע זאך, צו די העכסטע ספירות, די ספירות הקדושות, אבער אזוי ווי דעם איז דא אויך אין די ספירות אליינס, איז דא אין יעדע ספירה איז דא א טמא'נע זייט און א הייליגע זייט, למשל אין חסד איז דא מ'קען געבן kindness, מ'קען טון גוטס פאר א צווייטן, מ'קען, דאס קומט פון די חסד, נאר מען דא אויך אנדערע זאכן וואס זענען גוטע זאכן, אהבה, אבער אין א wrong וועג, פון זנות און פון פון וואס זענען קומט אויך פון די פון די שורש החסד, אבער ס'איז ס'איז פון די צד הטומאה. די זעלבע זאך מיט גבורה, גבורה איז דא וואס מ'קען זיך צוריקהאלטן פון טון שלעכטע זאכן, אדער מיט א גבורה protect ן א צווייטן, אדער מיט גבורה, ס'איז די זאך, אבער נאר קען מען נוצן גבורה צו שלאגן א צווייטן, און מ'קען נוצן גבורה צו צו injure ן און צו צו טון wrong זאכן, דאס קומט פון די צד הטומאה. אזוי איז דא. יעדע זאך איז דא א צוויי spectrums, ס'איז דא די הייליגע זייט, אזוי ווי ס'איז דא אויבן איז דא אונטן, כגוון דאית לעילא אית לתתא, לעילא אית ימינא ואית שמאלא, אויבן איז דא א רעכטע זייט און א לינקע זייט, לתתא ישראל ועמין, אונטן איז דא די אידן וואס זענען try ען זייער שטארק צו connect ן צו די רעכטע זייט צו די גוטע הייליגע זאך, און די זעלבע ועמין איז דא די גוים וואס זיי try ען צו connect ן צו די לינקע צו די צו די צו די צו די סטרא אחרא. ישראל אתאחדן לימינא בקדושה דמלכא קדישא, זיי connect ן זיך צו די רעכטע זייט פון דעם הייליגן באשעפער, דעם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, עמין לשמאלא, לסטרא דרוחא מסאבא צו די טמא'נע זייט, וכולהו לתתא מכולהו דרגין דשמאלא, און אלע אונטן זענען אונטן פון די מדריגות פון די לינקע זייט, וכולהו דרגין אחידן דא בדא, און אלע זענען אנגעכאפט איינער מיטן צווייטן עד דתליא מן רישא, אלע וואס זענען connected ביזן קאפ, כגוון דרישא נטיל, ממילא אלע השפעות קומען עכט פון די צד הקדושה, נאר ס'קומט דא ווער איז יונק פון עס, יא? so so אזוי ווי ס'איז דא ווען ווען מ'פלאנצט איין, אמאל דארף מען אראפנעמען עפעס ווייל ווייל די weeds יא זיי זיי נעמען אלעס און ממילא די tomatoes קענען נישט וואקסן געהעריג יעצט ווייל זיי זענען יונק פון דעם, זיי נעמען אוועק פון דעם און די די tomatoes זענען בלייבעדיג, אזוי דארף מען אראפשניידן די. אז ס'זאל וואקסן גוט דא, אז ס'זאל קענען יונק זיין fully דא. די זעלבע זאך צדיקים פרובירן יונק צו זיין אז פאר כלל ישראל זאל זיין, but טאמער די אידן טוען נישט די ריכטיגע וועג, און מען פירט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, גייען די גוים, זענען יונק, זיי נעמען אוועק אלע השפעות פון די אידן, ס'נעמט אוועק פון דארט, מ'איז יונק פון דארט. ויהי גוונא נוטל זנבא דאיהי תתאה, די וויידל, אזוי ווי א וויידל איז א חלק פון א בהמה, און פון א חי, כאטש עס איז די עק און די back, but ס'איז קומט ס'איז יונק פון די קאפ, מאי טעמא? בגין דאכיל ביה ווייל ס'איז connected, און בגין כך אמן בההוא סר מסתאבא דלהון הכא אסתברי, און וויבאלד זיי זענען גייען פון די לינקע זייט דארטן, פירן זיי זיך, ווערן זיי געפירט אזוי, אבער זיי איז אויכעט דא די זאך פון נשמה גייט אריבער און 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 זיי באקומען אויך א זעכציגסטל פון טויט, און דאס איז אלעס connected, ס'טייטש לויט ווי די איד, וויבאלד די איד האט דעם מין connection אז ביינאכט מוזן זיי קענען אויפזיין, איז די איד די גוי איז אויך connected צו דעם, ממילא האבן זיי אויך די די וועג אז זיי קענען אויפזיין ביינאכט, אלעס גייט אויפן זעלבן גאנג. אז זיי זאלן אויך נישט קענען זאגן אז אונז וואלטן אויך געקענט, ווייל דו האסט דאך יא, האסט נביאים, האסט בלעם, בלעם געווען א נביא. יא, so מ'געט מ'געט פאר יעדן איינעם די די דאס ווייל אלעס איז connected בעצם צו איין גרויסן קייטל. די חפץ חיים, אזוי א קייטל, יא, די קייטל, אזוי א קייטל גייט יעדע רינגל איז איין connected צום צווייטן, דו שלעפסט פון דא, און דער שלעפט זיך דא אונטן אויכעט מיט. so עס איז, איי איך זאג איך touch נישט דא אפילו, אבער עס איז אלעס connected, it's all connected, we are all connected, עי טי ענד טי, we are all connected. יעדער איז, יעדער האט individual, יעדער איז א individual רינגל, אבער עס איז connected איינער צום צווייטן, ממילא ווערט עס ווי איין chain, ווי איין קייטל. און ס'איז יונק איינס פון צווייטן. יעצט, ס'איז, דער חפץ חיים האט אמאל געזאגט פאר איינער פון זיינע בחורים וואס האבן געהאט עפעס א, מ'האט געטראפן מיט מייקל געווען עפעס, האט ער אים געזאגט, ס'איז הלכה'דיג איז מעג מען דאס טון, זאגט ער ס'איז אמת, אבער ווען דו ביסט מייקל, איז דא א איד אין פאריז וואס איז מחלל שבת. because דאס איז א butterfly effect. דו ווארפסט אריין דא עפעס אזא, בינג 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 בינג, ס'גייט ארום און ארום און ארום, און איינער ווערט affected דארטן. די זעלבע זאך ווען איינער טוט positive עפעס, טוסט איין positive זאך דא, מאכסט א בעל תשובה דארט אין די אנדערע עק וועלט, וואס איז פשט? because you bring in positivity אין די וועלט. און די זעלבע זאך איז אידן טוען מצוות, זיי זענען מעורר אז אנדערע זאלן עס אויך וועלן טוען, אפילו זיי פארשטייען נישט וואס זיי טוען. למשל אידן האבן ימים טובים, איז דא די גוים, און זיי פרובירן נאכצומאכן די יום טובים כאטש זיי ווייסן נישט קיין אהנונג וואס די connection איז. יא, אזוי האט מען שוין גערעדט מיט די וויין, מיט די grape juice, מיט רב טווערסקי. און די זעלבע זאך מיט Halloween, געבן זיך א, זיי ווייסן אז פורים פארשטעלט מען זיך, okay, Halloween. זיי ווייסן אונז האמער פסח, מאכן זיי פסחא, Easter. אדער זיי ווייסן אז אונז האמער לולבים, שאקלט די לולבים, זיי מאכן Palm Sunday, זיי דרייען זיך מיט א לולב. איך בין אמאל געווען אין א שטאט אין Italy, מארטאנא. מיר האבן אויף שבת הגדול, און ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה, און איך בין איך בין געגאנגען דארטן איינשטיין אין אזא Airbnb אזוי, איך שטיי אויף אינדערפרי הער איך פלינג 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 די church bells קלינגען אזוי הויעך, איך גיב א לויף ארויס פון די porch, אויף מיין porch שטייט די גלח מיט א בענדל און ער שלעפט, וואס זוכסטו דא? בקיצור ס'איז turns out אז מיין Airbnb איז געווען די פאליש, נישט ממש די פאליש but די גלח'ס אמאליגע גלח'ס הויז און ס'איז געווארן א Airbnb, און ס'איז connected, ס'הייסט אלעס connected, ס'איז א אלטע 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 שטאט, ס'איז אלעס connected איינס צום צווייטן דארטן, און מיין porch קומט אויס די נענטסטע צו דעם שלעפערל פונעם פונעם גלאק דארטן, שוין, בקיצור, איך בין געווארן דארטן, איך האב געהאט א שיינעם שבת הגדול דארטן, זונטאג איז געווען דעמאלטס, איך קום אראפ איך זע א גאנצע טוט זיך, א טוט זיך, א באגלייטן, עפעס גייט דא פאר, וואס גייט פאר? און איך זע אז דער גלח דארטן, מיט די גאנצע עולם walk ט נאך, און דער גלח האט א גרויסן אזא לולב ב shape פון א שתי וערב, זיי מאכן א קוישעלע, but די קוישעלע איז אויבן אינמיטן, ס'זאל אויסקומען ווי א שתי וערב, און ער האלט עס אזוי און ער זאגט אסתלקתי רבה, און די גאנצע עולם גייט און ער walk ט און אלע walk ן נאך, און איך שטיי דארטן wow, איך שטיי מיט מיין טעלעפאן איך הייב אן אפצוכאפן, איך בין דער להבדיל, איך בין דער גוי דא יעצט, איך כאפ פון זיי דאס, און איך זע מורא'דיג, איך זע די אויבערשטע אויבן אן, זיי שרייען נאך אזוי ווי עס דארף צו זיין, און די back זענען שוין מער באמיש, זיי רעדן איינער מיטן צווייטן, זענען אויפן טעלעפאן, האלטן נישט ביי גארנישט, זיי walk ן נאך ווייל זייער טאטע שטייט און קוקט, אינמיטן זע איך, איך follow די גאנצע זאך, און איך זע פון די אנדערע עק זע איך אן אנדערע גלח. מיט זיין קהילה, אלע זאגן נאך, איך זע ער קומט דא און ער קומט דא, או או וואס גייט דא געשען? איך זע דער קומט דא, ער מאכט א רעכטס, דער קומט דא ער מאכט א לינקס, זיי קוקן זיך נישט אן איינער דעם צווייטן, זעט אויס די גלחים זענען געווען ברידערס, און זיי געבן זיי געבן אזוי, און ווייטער, עס איז געווען פאר מיך מורא'דיג אינטערעסאנט, דעמאלטס איז געווען איינער לויפט מיך צו, און ער זאגט מיך, יא חודעא, און איך זאג וואס? יברעי, חדעא, ביסט א איד? ביסט א עברי? זאג איך יא, קום איך מוז דיר עפעס ווייזן. און ער זאגט מיך קום, איך האב נישט געקענט רעדן קיין ווארט, ממש אפאר ווערטער ענגליש, come come come, און איך הייב אן צו גיין אזוי, איינער זאגט פאר איינער come come, געווענליך, ווי לאנג, ווי לאנג, איך פון דא, ווי לאנג גיי איך זיך ווייזן, פון דא ביז א בלאק אוועק, tops, right? ער האט מיך גענומען פון דא למשל ביז. כ'ווייס נישט, ביז ביז ווייאל, ביז three o six. ער האט מיך גענומען און גענומען, ער האט מיך גענומען און גענומען, און יעדע פאר מינוט זאג איך אים, okay, וואס ווילסטו מיך ווייזן? קום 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 קום. anyways, ער ווייזט מיך א, איך קום אן נאך 10 מינוט walk ן, ווי א סינאגאגע, די גאס הייסט סינאגאגע גאס. ס'הייסט סינאגאגע? זאג איך, ס'דא א סינאגאג דא? זאגט ער, ניין, ער ווייזט מיך אויף די church, דאס איז אמאל געווען א שול. wow, איך זאג, איך טאר נישט אריינגיין דא, but לאמיך אריינקוקן, קוק אריין, כ'זעה טאקע אויבן אן די מקום ווי ס'איז געווען א ארון הקודש, מ'קען נאך זען די ארון הקודש איינגעקריצט אזוי ווי אין די וואנט, און אין די front ווען גלייך מ'קומט אריין איז דא א פושקע, אזוי מתן בסתר איך כאפ אויף, מיט א sink, נאר גוים נאר אידן האבן א sink מ'קומט אריין אין שול, און כ'האב געכאפט א פחד דא, און אין די back איז געווען א בית החיים א בית הקברות, כ'ווייס נישט צו אידן צו גוים, כ'האב נישט געקענט אריינגיין דארטן ס'איז געווען מורא'דיגע הויעכע גראז געוואקסן, איך האב אנגעהויבן אריינצוקריכן און געזען שטיינער דארטן, און און איך הער א הונט האט אזוי געבילט, הנה כלבים דחציפין, און איך האב מיך זייער דערשראקן ווייל ס'האט נישט אויסגעקוקט ווי א פריינטליכע הונט, so איך בין ארויסגעגאנגען פון דארטן, און ער זאגט מיך אז די גאנצע גאס דא איז אמאל געווען שילן און ס'איז געווען די אידישע געגנט דא, און און זיי ווייסן אז די אידן האבן געהאנדלט מיט dye מיט מיט פארבן פארבן פעל. וויאזוי ווייסן זיי? זיי ווייסן נאר ווייל זיי האבן געטראפן אין אסאך הייזער דא אזעלכע בורות אין די basement. און איך גיי, די גולם, ס'איז מקוואות, זיכער געווען מקוואות. קען זיין יעצט אויכעט. איך גלייב אז ס'איז געווען מקוואות. כ'האב געוואלט אריינגיין דארט אין איינע פון די הייזער. זאגט מיר זיין שוויגער האט איינע פון, זיין שוויגער האט א מקווה אזוי דאס. אבער זיין שוויגער איז יעצט האלט אינמיטן די א ר ס ט ר ט ר ר ר so אבער איך קען נישט אריינגיין יעצט. so אבער אינטערסאנט, איין טאג וועל איך נאך צוריק גיין דארט אין מארטאנא, איינער וואס דרייט זיך אין Italy יעצט, זאל אהין גיין דארט און אויסטשעקן די פלאץ, דאס איז שוין געווען א, דאס איז שוין געווען 18 יאר צוריק בערך, אדער 16 יאר צוריק דאס, קען זיין אסאך האט זיך שוין געטוישט, anyways, פירט מיך יעצט פארן אריינקומען, יא, זאגט דער רמב ם, הלכות תפילה פרק ו', אף על פי שתפילת ערבית רשות, כאטשיג וואס מעריב איז נישט קיין חוב, ס'איז א רשות, אויב מען וויל קען מען דאווענען מעריב לא יבא אדם ממלאכתו ויאמר, א מענטש זאל נישט קומען אהיימקומען ביינאכט און ער זאל פון זיין ארבעט און איז הונגעריג און מיד, ויאמר ער זאל זאגן אוכל מעט ואישן, לאמיך קודם עסן איך בין ביים שלאפן קימעא אביסל, ואחר כך אתפלל נאכדעם וועל איך דאווענען, שמא תענית עושה שינה, ער וועט איינשלאפן ונמצא ישן כל הלילה ער וועט אויפשטיין צופרי, און יא, איך גלייב יעדער האט שוין אמאל געהאט אזא מין מעשה, איך מיך לייגן שלאפן 15 מינוט, און מען וועקט זיך אויף, הא? הא? ס'איז זונטאג? אלא מתפלל ערבית, נאר גלייך ווען ער קומט אהיים זאל ער פרי דאווענען מעריב, ואחר אויך איינער האט פארציילט אמאל א מעשה, ער איז געווען אויף א, געפולט עפעס אפאר נעכט אויף דאס, און בקיצור, ענדליך ער האט זיך געגאנגען שלאפן פאר אפאר מינוט, ער וועקט זיך אויף און ער זעט ס'איז שוין שפעט ער מוז גיין אין ארבעט אריין, ער כאפט די קאר, ער רייסט ארויף די Palisades, ער זעט ס'איז נישט קיין טרעפיק, מורא'דיג, ער הערט צו CBS, אינמיטן good morning on this Saturday morning, קיצור, שוין איך וויל נישט זאגן וואס ער האט געטון, ער האט זיך צוריק געדרייט, ווייל מ'טאר נישט סטאפן, איינמאל מ'טאר נישט סטאפן זאגט ער, ווייל ער איז נישט געווען גערעכט, למעשה איך ווייס נישט וואס ער האט געדארפט צו טון, ער איז צוריק געקומען און ער האט געהעריג דאווענען, אנגעקומען נאך פאר שחרית, איז אריינגעקומען ביי די קאפע, גוט מארגן, קיצור מ'דארף זיין mindful. ער איז מתפלל ערבית זיין געדאנק גלייך ווען א קען דאווענען פריער מעריב ואחר אוכל ושותה ישן, נאכדעם מעג ער עסן און טרינקען אדער שלאפן, און מותר להסתפר, מען מעג זיך לאזן אפשערן די האר ולהיכנס למרחץ און אריינגיין אין באד סמוך לשחרית פאר מען האט געדאווענט, מפני שלא גזרו אלא סמוך למנחה, נאר פאר מנחה האב איך מורא אז מען וועט עס פארפאסן. שהיא דבר המצוי, עס איז א שטייגער אז געווענליך רוב העם נכנסים שם ביום, א האלב נאך האלב טאג גייען מענטשן אין באד און מען לאזט זיך אפשערן די האר, אבל בשחר דבר שאינו מצוי לא גזרו בו, אינדערפרי, גאנץ אינדערפרי גייט נישט קיינער אזוי, טוען נישט אלע מענטשן, וועגן דעם אז ס'טרעפט זיך איינער וואס גייט יא אין באד אזוי פרי, אדער לאזט זיך נישט, ער לאזט זיך אפשערן אזוי פרי, אויב איין מענטש האבן די רבנים נישט גע'אסר'ט. מי שהיה עוסק בתלמוד תורה והגיע זמן תפילה. איינער לערנט תורה פארן דאווענען, ס'קומט די צייט פון דאווענען, פוסק זאל ער stop ן צו לערנען, און מתפלל, ער זאל דאווענען. וחמור טאמער וועט זיך פארציען זיין לערנען וועט ער איבערגיין די צייט פון דאווענען. ואם עושה תורתו אומנותו, אויב זיין גאנצע באשעפטיגונג איז נאר צו לערנען תורה, ואינו עושה מלאכה כלל, און ער טוט גארנישט קיין אנדערע ארבעט, והיה עוסק בתורה בשעת תפילתו, און ער געלערנט תורה אין די צייט פון דאווענען אינו פוסק זאל ער נישט אוועקלייגן דאס לערנען, שמצוות תלמוד תורה גדולה ממצוות תפילה, ווייל די לערנען תורה איז א מצוה גרעסער ווי די מצוות פון תפילה, וכל העוסק בצרכי רבים כעוסק בדברי תורה, דער וואס איז busy מיט צרכי רבים איז busy מיט, ער איז א עסקן, ער העלפט ארויס מענטשן, ער איז busy יעצט מיט די רבים, דעמאלטס איז ער אזוי ווי ער טוט בדברי תורה. מוסר לערנט מען אין ספר חסידים סימן נ ד, דרכן של בעלי תשובה להיות מאוד מאוד שפלי רוח וענווים וסבלנים. די פירונג פון די מענטשן וואס טוען תשובה דארף זיין אז זאל זיין הארץ זייער זייער נידעריג וענווים סבלנים, זאל זיין ביי זיך אזוי נידעריג זיי זאלן זיך קענען אלעס פארנעמען און ליידן, עלילים בלא עלבון, זיי זאלן ווערן פארשעמט פון אנדערע, זאל נישט יענעם צוריק פארשעמען, שומעים חרפתם ואינם משיבים, ווען זיי הערן זייערע שאנדע זאלן זיי זיי נישט צוריק ענטפערן, שמחים ביסורים של עלבותם, זיי פרייען זיך מיט די יסורים פון די פארשעמונג, ואם חרפו אותך הזכרים לאמור, זכור מעשיך הראשונים, אויב נארישע מענטשן וועלן דיך פארשעמען און זאגן, יא, דו, איך געדענק נאך ווען דו האסט נאך דאס און דאס געטון, הע הע, דו גרויסער צדיק, מיינסט איך געדענק נישט ווען דו פלעגסט דאס און דאס טון, הע? מ'האט זיך מוחל געווען עבירות, אמור להם זאלסט זאגן ידעתי, כי חטאתי הרבה, איך ווייס איך האב שוין אסאך געזינדיגט, וכמה דברים עשיתי שלא כהוגן, אסאך זאכן האב איך געטון ווי ס'דארף, נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, והצור ימחול לי, די אייבערשטער וועט מיך מוחל זיין מיינע זינד, וסבור את המביישים, זאלסט פארנעמען די ליידן פון די מענטש פארשעמט דיך, מידה כנגד מידה, ובזה יתכפר עוונך, וועסטו אפקומען כפרת עוונות. עס איז א אינטערעסאנטע זאך, איך האב געהערט יעצט, איך האב געזען יעצט א clip פון ר' מיילעך בידערמאן האט ער געזאגט אז א איד איז אמאל געווארן, א יונגעל האט אמאל געהאט עפעס א birth mark, קינדער פלעגן אים bully ען און טשעפענען געפערליך שטארק אין חדר, און ער איז געגאנגען צו גערער רבי די פני מנחם זיך אויסרעדן אז זיין קינד מאכט מיט געפערליכע צרות מיט דעם, האט פני מנחם געזאגט, זאג איבער פאר די קינדער אין מיין נאמען אז אכציג פראצענט פון די צרות וואס א מענטש גייט דורך איז פון וואס מ'האט געטשעפעט אנדערע מענטשן. און נאך א זאך האט ער צוגעלייגט, אז דאס וואס די חפץ חיים איז געווען אזוי שטארק וועגן שמירת הלשון, watch ן וועגן שמירת הלשון, איז געווען מער ווייל ער האט גע watch ט פאר די, ווייל ער האט מורא געהאט ער האט געשוינט די רעדערס, די וואס האבן פארשעמט, ער האט זיי געשוינט, נישט די וואס, יא אוודאי איינער וואס ווערט פארשעמט איז א גרויס רחמנות, אבער דער וואס פארשעמט א צווייטן דער כאפט אזעלכע מכות, און פאר דעם האט אזוי רחמנות געהאט, אז אזויפיל מענטשן גייען פאר דעם ליידן, האט ער געזאגט נשוא לשונכם הרע, מי האיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, נשוא לשונכם הרע ושפתיך מדבר מרמה. so וועגן דעם האט ער באקומען די נאמען חפץ חיים, ווייל ער האט גע watch ט די חפץ חיים, ער האט געוואלט די life פון די מענטשן וואס זיי זאלן היטן זייער מויל. ואם נודע לרבים עוונו מניאוף, אפילו אויב ס'איז באוואוסט געווארן פאר אסאך מענטשן אז ער האט געזינדיגט אין די עבירה פון ניאוף, אל ימנע עצמו מללמוד הלכות המדברות בניאוף מפני הבושה, ער זאל זיך נישט פארמיידן פון לערנען די הלכות וואס שמועסט וועגן די עבירה פון ניאוף, וויבאלד ער שעמט זיך צו לערנען די הלכות פון עבירה וואס ער האט געזינדיגט. פארוואס איז אויך די כפרת עוונות, כי טוב לו לאדם שיתכפר בעולם הזה, ס'איז גוט פאר די מענטש ער זאל פארגעבן וועגן די זינד פון די וועלט, כי הבושה, ווייל בושה איז א מורא'דיגע שטארקע power, בושה שופכת את הדם, ס'איז אזוי ווי די בלוט ווערט פארגאסן, און מסירת העוון דורך דעם גייט אוועק אסאך עבירות, ווייל ס'דא אסאך עבירות וואס גייען אוועק פון טויט, ווען א מענטש זאגט מען א מיתה מכפרת, די מיתה וועט ער מכפר זיין, יא? אויף אשת איש, איינער האט עובר געווען אויף אשת איש, מיתה איז מכפר, טאמער ער איז פארשעמט געווארן, הייסט אזוי ווי מיתה, ווייל ער איז ער גייט דורך שפיכות דמים, עס טייטש זיין בלוט ווערט פארגאסן אזוי. חיים מצוין שאמרו רבותינו ז"ל, רוצח! וואס? נעכטן געשטאנען ס'איז א געהעריגע רציחה. יא, נעכטן געלערנט דאס. חיים מצוין שאמרו רבותינו ז"ל, רוצח שבא לעיר והיו מכבדין אותו, אויב איינער געהארגעט א מענטש בשוגג, וואס ער דארף גיין אין גלות און איז אנטלאפן פון איינע פון די ערי מקלט, און מ'וויל אים דארט אפגעבן כבוד, צריך לומר רוצח אני, דארף ער מודיע זיין רבותי, איך בין א רוצח, איך בין אן offender, שנאמר, וזה דער דבר הרוצח, דאס זאל זיין די רייד פון די רוצח, פירוש דיבור, די ווארט דיבור מיינט די רייד, שידבר בפיו, אז ער רעדט מיט זיין מויל, ויודה און ער זאל מודה זיין, און אזוי וועט ער פארשעמט ווערן, און אפקומען זיינע עבירות. זאלן מיר אונז אלע לכתחילה אריבערגיין און נישט דארפן צוקומען צו דעם, און מ'זאל קענען, אז מ'ווייסט פארדעם, העט מען זיך אפ watch ן פון דעם, מ'זאל נישט דארפן צוקומען צו קיין מיתה, און נישט קיין אזוי ווי מיתה. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן. אמן. Gracias amigos.